Furkan Suresi 77 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Şuur sahibi ins ve cin bütün mükelleflere, alemlere ikaz ve inzar edici, uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı, hakla batılı, doğru ile yanlışı, yararlı ile zararlıyı, dost ile düşmanı, müminle münafığı ayıran, Kur'an'ı indiren Allah ne yücedir. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü, hükümranlığı O'nundur. Çocuk edinmemiştir. Allah'a evlat isnadı küfürdür. Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle, en ince ayrıntılarıyla birlikte takdir etmiştir. Ancak müşrikler Allah'ı bırakıp, onun dışında hiçbir şeyi yaratamayan, üstelik kendileri yaratılmış olan, kendi nefislerine bile ne zarar ne yarar sağlayamayan, öldürmeye, yaşatmaya ve yeniden diriltip yaymaya güçleri bulunmayan bir takım ilahlar edinmişlerdir. Kafirler, bu Kur'an olsa olsa ancak onun, Hazreti Muhammed'in uydurduğu bir yalandır. Kendisi kafadan düzüp sıralamış ve ona bir başka topluluk da yardımda bulunmuştur demişlerdir, diyeceklerdir. Böylelikle onlar hiç şüphesiz zulüm, haksızlık ve iftira ede gelmektedir. Ve yine derler ki, bu Kur'an'ı bir başkasına yazdırmış olup, ezberlemesi için kendisine sabah akşam okunup tekrarlanan, geçmişlerin uydurduğu masalların benzeri şeylerdir. De ki, onu, Kur'an'ı göklerde ve yerde gizli olanı bilen Allah indirmiştir. Doğrusu O çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Bu nasıl peygamberdir ki bizim gibi yiyip içiyor, bizim gibi giyiniyor ve çarşı pazarda gezip dolaşıyor. Ona kendisiyle birlikte uyarıcı bir melek de indirilmeli değil miydi demişlerdir. Ya da kendisine bir hazinenin bırakılması veya ürünlerinden yemekte olduğu bir bahçesi olması gerekmez miydi? Böylesine fakir ve kimsesiz birinden ne bekliyorsunuz diye halkı kışkırtıvermişlerdi. Ayrıca o zulmedenler, siz olsa olsa ancak büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz demiş, insanları haktan ve hayırdan engellemişlerdi. Hele bir bak, senin için nasıl bahaneler üretip geçersiz örnekler getirdiler de, böylece haktan sapıtıp gittiler. Artık onlar bir daha hidayet ve hak yolu bulamayacak haldedir. Dilediği takdirde sana bundan daha hayırlısı olarak, altından ırmaklar akan cennetler veren ve senin için orada köşkler var eden Allah ne yücedir. Hayır, onlar zaten kıyamet saatini ve dirilip hesaba çekilmeyi de yalanlayıvermişlerdi. Oysa biz kıyamet saatini yalan sayanlara çılgınca yanan bir ateş hazırladık ki onları beklemektedir. Öyle ki cehennem ateşi onları uzak bir yerden gördüğünde onlar bunun gazaplı öfkesini ve uğultusunu işitip ürkeceklerdir. Elleri boyunlarına bağlı olarak cehennemin sıkışık bir yerine atıldıkları zaman orada ebedi yok oluşu, ölüp kurtuluşu isteyip kıvranacaklar, bu da ellerine geçmeyecektir. Kendilerine bugün bir kere yok oluşu çağırmayın, birçok kere yok oluşu isteyip çağırın, bu cezayı hak ettiniz denilecektir. De ki, bu mu daha hayırlıdır, yoksa takva sahiplerine vaat edilen ebedilik cenneti mi? Ki onlar için kutlu bir mükafat ve son mutlu durak yeridir. İçinde ebedi kalıcılar olarak orada her istedikleri onlarındır. Bu Rabbinin üzerine aldığı ve kendisinden istenen bir vaattir. İnkarcıları ve münafıkları, onları ve Allah'tan başka taptıklarını, putlaştırdıkları şahısları bir araya getirip toplayacağı ve şu kullarımı siz mi saptırdınız, yoksa kendileri mi yoldan saptılar
diye soracağı gün yakında gelecektir. Kendilerine tapılan ve tağutlaştırılan kimseler ise, ey Rabbimiz! Haşa! Sen yücesin. Senin dışında başka veliler edinmemiz bize yakışmaz. Ancak onları ve atalarını sen meta verip yararlandırdın. Öyle ki senin zikrini unuttular ve böylece haktan ayrılan ve yıkıma uğrayan bir kavim oldular diyeceklerdir. Müşriklere ve Müslüman geçinip sahte şefaatçiler edinenlere, işte ilahlarınız sizin söylediklerinizi yalanladılar. Bundan böyle azabı ne geri çevirmeye gücünüz yetebilir, ne de bir yardım temin edebilirsiniz. Sizden kim zulmederse ona büyük bir azap tattırırız denilecektir. Ey Resulüm! Senden önce gönderdiğimiz peygamberler de yemek yerler ve çarşılarda gezerlerdi diye onları tan ediyorlardı. Oysa biz sizi birbiriniz için bir fitne ve deneme vesilesi yaptık. Ta ki sabrediyor ve Allah'ın takdirine razı oluyor musunuz? Bunları bilelim. Rabbin her şeyi, her halinizi ve hareketlerinizi sürekli görendir. Bize kavuşmayı ummayanlar, dirilmeye ve hesap vermeye inanmayanlar dediler ki, bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe, boş gurur ve kibire kapılmış ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırıp şımarmış kimselerdir. Oysa melekleri görecekleri kıyamet ve ahirete bizzat şahitlik edecekleri gün, suçlu günahkarlara, facir utanmazlara bir müjde yoktur. Ve o gün melekler onlara, size sevinçli haber yasaktır, yasak diyerek tersleyecektir. Zahiren iyi de sanılsa, onların yaptıkları her işin önüne geçeriz, boş ve geçersiz hale getiririz. Böylece onu savurulmuş toz zerreleri kılıveririz. O gün cennet halkının kalacakları yer daha hayırlı, dinlenecekleri yer çok daha güzeldir. Göğün bulutlar gibi parçalanacağı ve meleklerce arka arkaya amel defterlerinin indirilip ortaya konulacağı gün kesindir. İşte o gün gerçek mülk ve hükümranlık, Rahman olan Allah'ın olduğunu herkes görüp bilecektir. İnkar edenler için ise oldukça zorlu bir gün gerçekleşecektir. Zalim ve kafir olan kimseler o gün ellerini hınçla ısırarak, ah keşke ne olaydı, dünyada hak elçiyle birlikte bir yol edinmiş olsaydım da bugün cehenneme atılmasaydım diyecektir. Eyvah bana! Ne olurdu, keşke ben filan fasık ve facir kişileri dost edinmeyeydim, peşlerine gitmeyeydim. Çünkü o, gerçekten bana Rabbimden gelen zikirden, Kur'an'dan sonra beni aldatıp saptırmış oldu. Ve zaten şeytan da insanı yapayalnız ve yardımsız bırakandır diye pişmanlık göstereceklerdir. Kıyamet günü Allah'ın gönderdiği Resul de şöyle diyecektir. Ya Rabbi, kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktılar. Lafzını okuyup durdular, manasını ve mealini uygulamaya yanaşmadılar. Hikmetini ve hükmünü araştırıp uygulamak üzere onu temel başvuru kaynağı yapmadılar diye şikayet edecektir. İşte böyle biz her peygambere suçlu günahkarlardan, cinni ve insani şeytanlardan bir düşman kılıp ona musallat ettik. Bu imtihanın gereğidir. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeterlidir. Yine bir bahane olarak inkar edenler, Kur'an ona bir defada toptan indirilseydi ya dediler. Oysa biz Kur'an'la senin kalbini pekiştirmek için onu böyle kısım kısım indirdik. Ey Resulüm! Onların, inkarcıların ve münafıkların sana getirdikleri hiçbir örnek, temsil yoktur ki, biz ona karşı sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirmiş olmayalım. Bu nedenle gönlünü ferah tutman lazımdır.
ve sana bu yaraşır. O yüzü koyun cehenneme doğru sürülüp toplanacak olanlar, müşrikler ve münafıklar, işte onlar yer bakımından çok kötü, yol bakımından daha sapmış olanlardır. Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik ve onunla birlikte kardeşi Harun'u yardımcı kıldık. Böylece onlara ayetlerimizi yalanlayan kavme gidin dedik. Sonunda onları, Firavun ve çevresini kökünden darmadağın edip zulüm ve saltanatını yıktık. Nuh'un kavmi de elçileri yalanladıklarında onları suda boğduk ve insanlar için bir ayet kıldık. Biz zulmedenlere acıklı bir azap hazırladık. Ad'ı, Semud'u, Res halkını ve bunlar arasında birçok nesilleri de aynı akibete uğrattık. Biz onlardan her birine örnekler, misallerle öğütler verdik. Ama söz dinlemedikleri için ve her birini perişan ve darmadağın ederek mahvedip bıraktık. Andolsun onlar üstüne felaket yağmuru yağdırılmış bulunan o ülkeye uğramışlardır. Yine de onu görmüyorlar mıydı? Hayır, onlar dirilmeyi ve hesap vermeyi ummuyorlardı. Seni gördükleri zaman seni yalnızca alay konusu edinmektedirler. Allah'ın elçi olarak gönderdiği bu mu diye kendi akıllarınca ve ayarlarınca dalga geçilmektedir. Eğer onlara, hakka ve hayra çağıranlara karşı kararlılık göstermeseydik, neredeyse bizi ilahlarımızdan saptıracaktı demişlerdir. Oysa azabı görecekleri zaman kim yol bakımından daha sapıkmış öğreneceklerdir. Ey Nebim ve hak elçilerim! Kendi istek ve tutkularını, nefsü hevasını ilah edineni gördün mü? Şimdi ona karşı sen mi vekil olacaksın? Bırak, herkes hak ettiğine erişecektir. Yoksa sen onların çoğunu söz işitir ya da aklını kullanır mı? Gerçeği dinleyip anlar ve vicdanına uyar mı sanıyorsun? Oysa onlar ancak hayvanlar gibidirler. Hayır, onlar yol bakımından daha şaşkın ve aşağıdırlar. Görmedin mi, Rabbin gölgeyi nasıl uzatıvermişti? Eğer dilemiş olsaydı onu durgun kılardı. Sonra biz güneşi ona bir delil kılmışızdır. Sonra da onu, gölgeleri tutup kendimize ağır ağır çekip uzaltıp kısaltmaktayız. O, geceyi sizin için bir örtü elbisesi, uykuyu bir dinlenme vesilesi ve gündüzü de yayılıp çalışma vakti kılandır. Ve yine kendi rahmetinin önünde rüzgarları müjdeciler olarak gönderen O'dur. Biz gökten tertemiz su indirdik ki, onunla ölü bir beldeyi, toprağı canlandırmak ve yarattığımız hayvanlardan ve insanlardan birçoğunu onunla sulamak için. Andolsun bunu, Kur'an'ı onların arasında öğüt alıp düşünsünler diye çeşitli biçimlerde Resul'ün dili ve haliyle açıkladık. Ama insanların çoğu nankörlük edip, bile bile ayak diretip karşı çıkmışlardır. Eğer dilemiş olsaydık, her kasabaya ayrı bir uyarıcı, nebi ve elçi gönderirdik ama yine de dinleyip uymazlardı. Ey Resulüm! Bu nedenle sen katiyen kafirlere ve zalim rejimlerine itaat etme, boyun eğme. Onlara karşı bununla, Kur'an ile büyük cihad et. Kur'an'ın hükümlerine uygun bir adil düzen ortaya koyup savunarak, inkarcı ve münafık zalimlerle mücadele yürüt ki, huzur ve haysiyetiniz buna bağlıdır. İki denizi birbirine salıp katan O'dur. Bu birinin suyu tatlı, susuzluğu giderici, şu diğerinin ise tuzlu ve acıdır. İkisinin arasında birbirlerine karışmalarını önleyen gizli bir engel, berzah ve aşılmayan bir sınır koymuştur ki, ilim adamları asırlar sonra bunun farkına varacaklardır.
Ve Allah ki insanı bir damla sudan yaratıp onun nesep ve sihriyet sahibi kılan, aralarında akrabalık bağı oluşturan O'dur. Senin Rabbin sonsuz güç sahibi olarak her şeye kadir olandır. Zavallı sapıklar Allah'ı bırakıp kendilerine gerçek anlamda yarar ve zarar sağlamayacak olan şeylere, zalim kişilere ve ülkelere kulluk ve hizmet ediyorlar. İşte asıl tehlikeli ve gizli kafir, kendi Rabbine ve sadık müminlere karşı şeytani güçlere arka çıkandır. Veya asıl kafir, Rabbine karşı gelenlere destek çıkandır. Ey Nebim! Biz seni sadece ve ancak bir müjde verici ve uyarıp ikaz edici olarak gönderdik. De ki, ben buna karşılık Rabbine doğru bir yol tutmayı dileyen insanlar olmanız dışında sizden bir ücret istemiyorum. Bu nedenle bütün bahaneniz geçersizdir. Sen asla ölmeyen ve daima diri olan Allah'a tevekkül et ve O'nu hamd ile tesbih et. Kullarının günahlarından O'nun haberdar olması sana yeterlidir. O, gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri 6 günlerde dönemde yaratan ve sonra arşa istiva edip ilmiyle ve kudretiyle kuşatan, Rahman olan Allah'tır. Bunu bundan haberi olan Rabbine sor ki, O seni vahiy ile bilgilendirecektir. Onlara, Rahman olan Allah'a secde edin denildiği zaman, Rahman da neymiş? Biz senin bize emrettiğine mi secde edecekmişiz derler ve bu onların sadece nefretini arttırıverir. Gökte burçlar kılan, onların içine bir sirac, aydınlık, ısı ve ışık kaynağı, güneş ve nurlu bir ay var edip yaratan Allah ne yücedir. O, gece ile gündüzü birbiri ardınca getirip dengeyi kılandır. Öğüt alıp düşünmek isteyenler ya da şükretmek isteyenler için bunlar birer ayet ve mucizedir. Rahman'ın akıllı ve hayırlı kulları gezip dolaştıkları yerde münasip ve mütevazi yürürler. Bilgisiz ve görgüsüz kimseler kendilerine sataştıklarında onlara selametle, barış ve güvenlik içinde olun derler. Rahman'ın makbul kulları gecelerinin bir kısmını Rablerine secde ederek ve kıyam halinde namaz üzerinde geçirenlerdir. Onlar, Ya Rabbi, cehennem azabını bizden uzaklaştır. Çünkü cehennem azabı devamlıdır ve çok şiddetlidir. Orası şüphesiz kötü bir yer ve kötü bir duraktır diye yalvarıp dua edenlerdir. Onlar infak edip harcadıkları zaman ne israf edip savururlar ne de cimrilik edip kısarlar. Her ikisi arasında kıvamında orta bir yol tutan, hayırda harcayan, israftan kaçınan kimselerdir. Ve Rahman'ın sadık ve şuurlu kulları şu kimselerdir ki, onlar Allah ile beraber başka ilaha dua edip yalvarmaya tenezzül ve tevessül etmeyenler, Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmeyen ve asla zina etmeyen kimselerdir. Çünkü her kim bunları yaparsa ağır bir ceza ile karşılaşıverecektir. Bunların kıyamet günü azabı kat kat ziyadeleşir, orada zelil ve hakir olarak ebedi cehenneme mahkum edilir. Ancak her kim kesin ve samimi bir tövbe ile inkar ve isyandan dönerse ve gerçekten iman edip hakka ve hayra yönelirse ve İslam'a ve insanlığa yararlı salih ameller işleyip davranışlarını düzeltirse, işte böylelerinin kötülüklerini Allah iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Kim tevbe eder ve ameli salih işlerse, o Allahu Teala'ya tövbesi makbul ve onun rızasına kavuşmuş olarak dönecektir.
Ve yine Rahman'ın makbul kulları, onlar yalan yere şahitlik etmeyenler, boş ve yararsız sözler konuşulan yerde eğlenmeyenler, böyle boş beleş konuşmalara, tartışmalara, sataşmalara rastladıklarında, vakarlı ve ağırbaşlılıkla oradan uzaklaşarak geçip gidenlerdir. Onurlu ve şuurlu müminler, televizyon dizilerinde, internet sitelerinde, gazete ve dergilerde rastladıkları İslam'la alay eden, ahlakı dejenere eden, şehveti körükleyen yayınlar ve programları hemen geçen ve ilgili mercilere gerekli tepkiyi gösterenlerdir. Ve onlar, kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatılıp anlatıldığında, onlara karşı sağır ve kör gibi davranmayan, hemen kendini toparlayıp Kur'an'a uyan müminlerdir. Ve onlar, Rabbimiz, eşlerimizden ve soyumuzdan bize gözümüzün aydınlığı olacak çocuklar armağan et ve bizi takva sahiplerine önder kıl diyenlerdir. Ve bu yönde çaba gösterenlerdir. İşte onlar, ibadet, istikamet ve dini hizmet üzerinde sabretmelerine karşılık, cennetin en gözde konaklarındaki odalarla ödüllendirilecek ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanıp sevindirilecek ve şereflendirileceklerdir. Orada ebedi kalıcılar olarak sonsuz saadete erdirilecektir. O ne güzel bir karargah ve ne güzel bir konaklama yeridir. Ey Resulüm! De ki, eğer sizin duanız, davanız, takvanız olmasaydı, Rabbiniz size ne diye değer versindi? Fakat siz gerçekten yalanladınız, Kur'an'ın her hükmünün gerekli ve geçerli olmadığını söylediniz. Artık bunun azabı da kaçınılmaz olacaktır ve çekilecektir.